Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku deklara fó apoiu ba kandidatu José Ramos Horta iha segunda volta eleisaun prezidensiál. Eleisaun prezidensiál tinan ne'e posibilidade tama ba segunda volta husi kandidatu na'in 16, na'in-rua mak hakat ba hanesan José Ramos Horta no Francisco Guterres Lú-Olo. Haree ba situasaun ne'e maka Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD, deklara sei fó apoiu ba kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Desizaun ne'e fó sai hafoin estrutura husi partidu PUDD halo sorumutu iha sede PUDD Palapasu, Dili. PUDD hanoin katak iha segunda ronda ida-ne'e, PUDD hola pozisaun katak ami firme apoiu Maun Boot Xanana Gusmão ho nia kandidatu maka Maun Boot Ramos Horta. Ho nune'e ohin ami hola desizaun ida-ne'e, nivel nasionál i ofisialmente ami hola desizaun ida-ne'e atu hato'o hotu ba militante sira hotu iha baze mós ba povu hotu, hotu sira katak ba segunda ronda ida-ne'e ita PUDD firme apoiu kandidatu ne'ebé mak indika ka i apoiu husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hodi lori ba Aitarak Laran. Agradese wa'in mós ba kompatriota sira, militante sira, simpatizante sira PUDD nian, ne'ebé mak fó sira ona sira-nia votus ba kandidatu Badre Martino. Agradese ba sira. Mezmu la atinje másimu, mas ha'u hatete de'it katak ida-ne'e hanesan komitmentu polítika ida husi PUDD nian atu apoiu ba kandidatu ida-ne'e. Tuir fali mai ha'u hatete de'it katak ba ohin loron desizaun ida-ne'e, ami sei foti desizaun ida-ne'e bazeia ba enkontru iha dia 23 liubá, ne'ebé mak ami bá apoiu, komunika tiha ona ho kandidatu Prezidente Repúblika, Doutór Ramos Horta. Ida-ne'e maka sai hanesan mata-dalan ba ohin ne'e, tanba ida-ne'e mai husi baze hotu atu afirma sira-nia pozisaun katak PUDD ho nia estrutura tomak, ba to'o nia militantes no simpatizante tomak, hotu-hotu fó nia konfiansa tomak, depozita nia konfiansa tomak ba kandidatu ne'ebé maka apoiu husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Prezidente PUDD ne'e mós fó ona orientasaun ba estrutura tomak iha kada munisípiu atu vota ba kandidatu José Ramos Horta. Jimmy Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.